bosor sara din neramis chai tong si mwtai kasa paiya na ble. Nwng manso bekereng warwi sadi thangwi mai se phaida nini saka sori o wngkha mwtai kawi nwng horo thwi miya, bisna thwi miya, tola thangwi thunani. Thwidi swima nwng sitramani hinwi rio. Thwidi swima nwng sitramani hinwi comment khai. Hinkhe o comment no nugwi ang sabo hinwi thangwi habwi naikha bongni profile o. Sabo hinmani le o Simna Mudibari ni je ma no manai hinmani Rumi Debbarma, bo se ano amtwi hinwi comment khai. Hinkhe ang thwina thwinani ani ayuk se paiya hwnkhe ani thwinani somoi se phaiya hwnkhe ang bahai khe thwi manai ba norokni kok bai. Hinkhe norok amswk mwtai dormo khai tongnai mwtai hapjak twi bahai khe ano thwidi hinwi sai mankha. Phiya bo bono onek nai tongkha. Bini puilani simi je video bo chwngno twi bwswk jotoi kok hamya sitra kok saka bono nai simi tongo. Kintu bini kokno khwnawi kunu kok saya bono aphuru bo tabuk khe char pasta video mo hai khe chini bagwi hamya hamya kok sawini bo video viral khlai tongo. Tamni bagwi bo khlaina nang? Bo tabuk niji khlaijak phuru khe bo bahai khe buino jolijagwi bo khaina nang? Bo buino hamya sitra kok sawi khai tong phuru khe bono sabo khai? Chwng aphuru kha khaikha bono. Bujiya sujiya video khlaiwi mwtai manai, mwtai manai hinwi buino chalak phajil rang thokai chao, rang aji chao hinjak. Nwng bo jaga phai nuk phaikhe rang thokai chai tongmani, nwng o jaga phachi nai phiyakhe nwng bahai sai tong mankha, buino rang thokai chai tongo phajil hinwi nai. Nwng lachiya de kisa phano nwng nogo tongwi buino video swnamwi viral khakai tongmani. Nwng Norok joto kaisa kok saida mankha, e watwi nokbar phai lukurok tongkoso wngwi tongma nugwi Maharani Kirti Devi Debbarma sajwkno 1 crore rang chubakha. Au ani dara Baitol tei mwnaisa norok kubui khnakha, Maharani Kirti Devi Debbarma sajwkno 1 crore rang chubakha. E watwi phai tongkoso manwi tongnai lukurokno. And bubagra bahaino laithani salo sajwkno 10 lakh eba 10 lakh rang chubakha. Abono karwi ADC ni CM Purna Chandra Jamatia bo bini yak chukmani 30K eba 30,000 rang chubakha. Abo wngkha tinini chikonsa update hinwi mano. Okay, phari tabuk chini next update. Laithana salo khoroksa bukhuk e chwla Jirus Debbarma bai thwidi swima nwng sitramani hinwi comment khai sajakmano tei kok phirmani norok joto nugwi saimankha na, jodi nukya kho hinkhe description o link rijak habwi naidi. Teibo chwng aro kisa sa sawi rinai, e bukhuk comment hamya khaijakmano tei kok saka, norok da mwtai manai, mwtaini bwsa da adikhe buino kok sitra sawi thwidi hinwi swraina muchung, ani thwina jora se phaiyago, nwng sanai sabo, abo haikhe kwbangma kokno saka, e bukhuk mane kok phirmung rikha o comment khaijakmani dartwi. Phiyaba aboni ulono je comment hamya khainai takhuk Jirus Debbarma laithani salo tamoni bagwi e bwrwino kok sitra saka eba bono tamoni naisler rwjakha, abo joto puilani simi party jora sawi e bwrwino kok phirokmani bo nukjakha eba kok phirokha. Tangwi hinkhe Simna Mudibari o nukhung kaisa mwtai mano hinmani kok norok joto khwnawi saimanjano wngna. Tei a jora e bukhuk bo bini personal opinion eba kwbangma reaction rikha. But a sal jorani simi Simna Mudibari mwtai manai nukhungni borok e bukhukni reaction rimani kisa chajakli hinwi chwng saimanma bai tini borok kwnwini kwcharo kisa jolima kena wnglaima kahai nukjakha. Okay, phaidi hinkhe takhuk Jirus Debbarma tangwi e bukhukno jolijagwi sitra hwnwi saka, tangwi thwidi swimarok hwnwi o kok saka. Chwng abo takhuk Jirusni khuktwini teibo kaham khe saimanlainai. So, Sikra Latri channel o party jora kaham nai joto buji manai. Tei video ni bwskango thana swkang chwng norok kaisa apps ni kok sanai. So guys, hinkhe ang tabuk kaisa game thwngna thangwi tongo, omo belai kheno kwlai tei interesting game. Obono ang 1xBet o thwngo. O jaga o norok plane crash wngya swkang, jeswk rang jitina muchungo aswk jiti mano. Tei norok o game no je thwngna muchungma rang riwi thwngwi mano. O jaga o ang jeswk wait khai mano, aswk rang kwbangma jiti mano. Hinkhe ikono de ang jiti thangkha. Amo bo double amount bai. Hinkhe ang jitijak rang no Paytm tei bank tei withdrawal khai sinai. Abono karwi bo jaga o kwbangma game tongo. Under and over, dice, abono thwngwi norok BMW car, iPhone, laptop, tei cash prize bo jiti mano. Tei register khai phuru norok ani promo code use khaimani ulo norok mannai 1,03,000 rupees bonus. Hinkhe link comment o rijak, time waste ta khaidi, thangwi thwngwi di. Kok saya hin tongmani, hani hai kok sana bagwi ma phaiphikha, tamni bagwi hinkhe khe je khoroksa bwrwi sini bagwi video viral khai tongmani no twiwi. Bo aro tam hwnwi kok saka, bo kaisa reels video o kok hamya sitra sajago hinwi nai chwngno tabuk video viral khai tongo. Phiya ba bono onek nai tongkha, bini puilani simi je video bo chwngno twiwi bwswk jotoi kok hamya sitra kok saka bono nai simi tongo. Kintu bini kokno khwnawi kunu kok saya bono aphuru bo tabuk khe char pasta video mo hai khe sini bagwi hamya hamya kok sawi nai bo video viral khlai tongo. Tamni bagwi bo khlaina nang? Bo tabuk niji khlaijak phuru khe bo bahai khe buino jolijagwi bo khaina nang? Bo buino hamya sitra kok sawi khai tong phuru khe bono sabo khai? Chwng aphuru kha khaikha bono. Bini no khe bo bahai khe joli khaina rwng? Na bo buino khaina phuru khe bo uansukna rwngya da? Ha? Bo aro nogo tongwi buino video kha khai bo tamo mankha? Bujiya sujiya video khlaiwi mwtai manai, mwtai manai hinwi buino chalak phajil rang thokai chao, rang aji chao hinjak. Nwng bo jaga phai nuk phaikhe rang thokai chai tongmani, nwng o jaga phachi nai phiyakhe nwng bahai khe sai tong mankha, buino rang thokai chai tongo phajil hinwi nai. Nwng lachiya de kisa phano nwng nogo tongwi buino video swnamwi viral khakhai tongnani. Nwng nogo tongwi video khakhai nwng bwswk income khaimankha. Nini a video buino hamya video khakhai nwng viral khakhai nwng upload khakhai tongmani nwng a video viral khaimani nwng bwswk income khaimankha. Bwswk rang aji mankha sala. Nwng bwswk aji mankha. Nwng ba vlog video se khai wngkha khai nini vlog video khaimani biko. Abo de nini vlog video. Buino buino hamya kok sawi buino buino bengwi sak khung nangya khai kok sa sawi video viral khakhaiwi buini bagwi kok sitra sawi video khakhai tongmani abo de nini vlog video. Ha? Amoni nini vlog video, taisi nwng mwtai mani hwn sao. Ha? Nwng tamno mani kha? Nwng tangwi sajaya tongnai? Ha? Mwtai manai chapri, mwtai manai rok pho, okrok pho. Nwng bwswk jotoi kok hamya sitra kok sai tongkha nwng sini bagwi. Nwng lachina rwngya de kisa phano, sak sak. Buini hamya sitra kok sana swkang, nijini sak 10-20 bar nijini bwkhano swkang wansuk paikhe di. Nwng niji se bwkha sitra. Nwng bahai khe buini hin tongman? Ha? Thangnai video o to nwng bwswk jotoi kok sitra sakha sini bagwi nwng nainaiya. Oro to bini je Tiprajwk Kiting hinwi bini channel bo vlog video je khaijakmani o jaga o bini o channel o habwi naikhe nuknai bo bwswk jotoi kok hamya sitra kok sai tongkha abo 1 month se swkang wngkhana. Taisi nwng buino se nwng ulta mwtai manai phu, bor se mwtai manai phu, hai manai phu, buino se bwkha sitra, hai sitra, kok sai tongo hai hinwi sao, bor da mwtai manai, bor da hai hinwi hinwi nwng sai tongo. Singkhe nwng hai borok ya da, ha? Nwng chwngno aswk hamya sitra kok sai tongmani khai, koita video viral khai tongkha tabuk, ha? Taisi nwng ani Facebook page jogo thangwi nai, nwng ani photo rok rwui nai, nwng video viral khai tongo ano phunugwi, nwng tamo mankha, ha? Nwng lachiya de kisa phano? Tiprajwk Kiting channel nwng vlog khai tongnai nwng kisa phano lachiya da? Nwng mo hai khe buini bagwi video khakhai tongnai. Nini nokni da chai tongkha? Ha? Nwng da aji rwi tongphai, nwng oro phaidi nukphaikha bui rang da chai tong, borokno rang da thogwi chai tong, tamo khai tong, nwng phaidi nukphaikha? Ha? Taisi o thanai video o je o mwtai mano, mwtai mano hwnwi himani no tei video khaima jaga bo haino. Sari thangwi mangso bekereng wak bahan chawi nogo phaimani se mwtai manphu hai manphu bui aswk sara duniya nerem se chawi kwtha tong tongnai se mwtai maya boda mwtai manai hinwi nwng hinwi hino. O sadi thang phaiya khoni horo sadi mangso bekereng warwi wahan buphang chawi phaida horo da nini saka phai mwtai kai tong phainani bui sara bosor sara din neremi chai tong se mwtai kwsa paiya na bole nwng mangso bekereng warwi sadi thangwi mai se phaida nini saka sori o wngkha mwtai kawi nwng horo thwi miya bisna thwi miya tola thangwi thunani. Nwng bo video no khaja amtwi hinwi samani nono kebo saka, ha? Aphuru ba jaga o je sari o thangwi nai je mai se phaimani mangso mai se phaimani akoi phaimani aboni sari o se hamya bai kobol jago hamya bai kwlai jago hinwi o kok no sa bole nwng bo video nukha sadi thangwi mangso bai mai se phaimani pore o ani sago mwtai habo mwtai mano hinwi nono bo borok saka nwng bo jaga nukha, ha? Nwng bai bujiya sujiya nwng video khai tongma nwng amtwi khaiye nwng char pasta video khai tongo nwng tak bai sini bagwi. Nwng lachiya da kisa phano nogo tongwi nwng buino video kok, video khwklaiwi kok hamya sitra kok sawi nwng video viral khai tongni, ha? Nwng lachima kwrwi de sago kisa phano, ha? Nwng tini kok kaisa bahai sitra sajakma khe nwng bahai khe jolina rwngkha sa? Buino kok hamya sitra sana swkang kahamno buji di, kahamno buji video khlai di, ha? Aswk sara duniya bui borok bomo hai wng tongmai bwswk pap sumsok khai tongmai nwng aborokno khe nukliya? Nwng abono twi khe nwng tang video khaimaya sa? Ha? Nwng bo mwtai manwi, mwtai manwi rok sim se nwng twi twi kok hamya sitra sai tongma sa? Ha? Nini sak giyan da tong kisa phano? Nwng bahai video khai tongma nwng amtwi hai khe lachina rwngya bwrwi? Nwng no mwtaini mani nai? Ha? Nwng bwswk jotoi nwng Christian wngna, nwng Christian wngna, nwng Christian bagwi nwng onek, kintu nwng Hindu dhormo no twi nwng onek kok sitra hamya nwng onek kok sai tongo. Lachiya bwrwi. Nini nokni da chachawi nwng wngkha ajiwi nwng da swswngno chacharwi tori. Koi lakh teke nwng aji mankha video swnamwi. O vlog video hwnwi nwng wngkha video swnamwi nwng buini bagwi kok hamya sitra sasawi nwng bwswk aji tong mankha? Ha? Nwng bwswk aji tong mankha? Nono kok saya hin tongmani kok ma sapaikha. Swngkhe nwng hai borok ya da? Ha? Nono sikha rwna bagwi se omo hai khe bujikha da? Nwng buino sana swkang nini bwkhano nwng swkang thik khai gidi. Nwng niji se bwkha hamya, nwng buino bwkha hamya sitra hinwi sai tongo. Nwng khoroksa video, nwng vlog video khai tongnai wngwi nwng wngkha kisa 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 hwnkhe nwng video buino kok sitra hamya sawi nwng viral khai tongo. Ha? Nini o tongmung cha chakha. Nwng sak sak chajak sukha, nogo achugwi buma buphani saka cha cha thadwi nwng buino video hamya kok sa sawi viral kha khai tongmani nini nwng chajak sukha. Nwng char pasta video khaimani bwswk jotoi income khai tongmankha, bwswk rang mankha nwng bwswk aji kha nwng. Lachiya, nwng bwswk aji mankha o jaga o. Lachina rwngya nwng kisa phano. Taisi ta kaisa jaga hwnkhe tamoni sajak bo mwtai mansu, mwtai hapu. Mwtai manma se sakni ri rok kengmani no saimano. Bahai khe mwtai se mano hwnkhe bahai khe sakni ri kengmani no saiman. Chini para o do, a nana ta nana chikon. Tang khe bini saka kajak khe bo bini ri da keng, tamo wng bwkhanai da keng, bo tamo wng tong bo kuno saimaya. Buisi chini, ani nana tei alada nana song, ma song, borok si joto rignai rok kanwi rio, twi rok rwlaio, kisip rok sibo, amtwi rok si nugo. Mwtai ma hwnkhe sakni ri kengmani no saimanya haija, nono bo borok sakha sa, ha? Mwtai khe ri kenya, mwtai khe lengtera tong, ha? Nwng bai hamtwi khe kok saima? Mwtai mankha, mwtai sago tong hwnkhe khe no sakni ri no lengta khai khulugwi tong tong sinai khe nwng chajak kha, ha? Tasi nwng tamo hwnwi sa, siyangni khoroksa, tamo nana da tamjani kwlai hwn samani, ha? Bini sago mwtai koblo phuru bini sakni ri rai kengmani no se saimanya hinwi sao. Mwtai khe nini sakni ri kengmani no bo nono ri kengrwi nono lengta khai tongnai buino phunugwi abo khe nwng chajak kha, ha? Mwtai mano hwnwi nai kunu sakni ri kengmani no saimanya kunu kok tong hai da, ha? Nwng abo bini khe kok sai tongkha, sai tongkha. Jara sakni ri kengmani no saimanya, sakni ri kokmani no saimanya, ha? Abo hai khlaijaknai rok bo omo hamya koboljaknai rok se omo hai wng ble, ha? Mwtai kaham sago hamani le sakni ri kengmani no saimanya wngliya. Ha? Sakni ri kengwi kanya haino tongkha khe langti tongkha khe nwng chajak kha ta? Ha? Amtwi da, amo nwng chajak kha? Nwng sak sak bwswk sijagwi nwng video khai khe se nwng? Ha? Buini bagwi nwng bwswk jotoi video hamya sitra khlai khe, nwng lachiya de kisa phano? Nini o jaga o oro joto borok nukgano bini o Tiprajwk Kiting channel o thangkha khe bo bwswk video viral khlaijak, char pasta video khlai tongo bo. Kunuya kusiya. Bono to kebo thang hin tongya kho, ang to bini bagwi video khap khaiya, sab saya. Ha? Bo khoroksa bolok video se khai tongo khe bo bahai khe buini hamya sitra kok sai tongman. Ha? Bo bahai jara mwtai manai rokno bo chengra phajil mwtai maya hai maya rang chao buino wngwi nwng phaisi nai phiya nwng bahai khe sai tongman. Nwng phaina phidi ta, rang sa cha chaya nwng phaina phidi. Ha? Nwng ang bai malai phidi. Rang sa cha chaya nono wngkho nwng nugwi thangano. Tomong chamong buino mo hai khe video viral khai ta tongdi. Nwng niji uansukna nango. Nwng bolok video khai hwnkhe nwng nini bolok video no nwng phunukdi. Buini bagwi kok hamya sitra kok sai nwng video viral ta khaidi. Nini abo belai kheno chaya kwlaio. Tai nwng bo ano kokno khwnamani bisingo nwng bo ano reply rwna muchungjagano. Nwng ano bar bar jesphano video khai tongdi, ang kunu wngjakya. Tobo khe nini o kok belai nwng over wngwi tongkha nini o kok samani. Oboni twi se nono ang kok phirokna bagwi phaio. Nini nwng video khai tongdi, nwng bisas khai khe bisas khaiya tongdi. Are nwng kahamno swkang naigedi, kahamno naima pore o se nwng hamya nukhai se nwng kok sanani. Ha? Nwng khoroksa nogo tong tong twi buini bagwi video viral khaiwi hamya kok sawi sitra khai tongkha khai nwng khe chajak kha? Ha? Nwng khe chajak kha hai da? Tei kunu kok sana muchungya, nwng jesphang khai tongno simi sana muchungo. Tiprajwk Kiting channel YouTube vlog video khlainai. Nono aswk jora ang reply rwo. Phiyaba nini o tomung nwng sarina nangnai, nini o tomung belai kheno chaya. Nwng buini bagwi video hamya sitra kok sawi khai tongmani belai kheno chaya nini obo. Nini obo mwthangna nangnai. Nwng dormo twi ono kok sitra kok sai tongo. Nwng Christian, ang Hindu. Ang mwtai mankha khe nwng ani bagwi kok hamya sana nango. Ha? Nwng bumtwi khe kok sabo. Nini bagwi thaisa kok hamya samani no khai nwng bujiwi nwng buini jolijagwi nwng video tisa viral khaio. Nwng buini bagwi aswk video viral khai tongmani khai abo khe nono kebo kok sa saka? Ha? Tam bagwi nwng sajak bai, nini tong chaya bai nwng sajago. Nwng se swkang kok hamya sitra kok samani nwng chengsa bwlasa. Ha? Nini obono mwthakdi, nwng kahamno phunukdi, hamyano ta khaidi. Ha? Jotoni bwkha tongo le nwng tang omo hai khai tongba. Nono tei kunu kok sana muchungya. Aswk.